September ni som pakhat Solomona tichuan olel pa ka pathian nangin ichhia lo hi kapa Davida aya chuan nela ilo siam ta a keizong na pangchhia mei ka ni a thu holam le kal lam po hi kala shelova ichhia lo hi mi te i thlan ho mi tam tak an tama wanga chiar sen rual lo le azat hriat sen rual lo ti zinga hian awmani chuti chuan imi te ro rel sangna turin ichhia lo hi hriat na thinlung pe ang che a chhia le a tha ka thliar hlei nan imi heti zo zai hi tuin nge ro rel sak thiang le atia lelte pakhat na bung thum chang saria tanga chang kwa alal chung hun masalama nasa takin Jehovah ming choi moi na oma lel nuna fin na le fel na ti la na om chuan aronga bol pathian nung chang le ni na that zia le ro pui zia chu nam tin hne na alan tira hun inga mod chung pei chu Israel nam chu khovel eng Jehovah ro puina tilang tu an hial ani Solomon ro rel na hi a fin chung chuan te a ho sak ton to na le a thil ti theina na satak le min than na te awanga ro pui ani lova fing taka van thil pek te a hmana wanga pathian ming ti ro puya alo oma wang khan ani zok akuma telin Solomon ming than na chu azual zela rilru le tharau lama achangna chu pathian choi moinan le ro puinan amang zela mal somna adon te chu midang te hne na a thedar zel boka athil ti theina te afin na te a hria zaw na te chu pathianin achunga adu sakna alan tira wang chawa nei ani ti le heng thil pek te hi khovelin lel telel hria nan nei theina na ane na pek an ni ti po midang te aya sha chiang bertu ani Solomon tui em na pakhat chu lei lung thil nung cha le lia thil trau chitin te ania ma se nun na nei te chau hi azirin a chui thin ani lova thil siam zong zong nun na nei le nei lo te po zir le chui nuam atitlang veka an chanchin taima tak le tui ti taka azirna atangin siam tu hriat chian le zualna ane nge ngia heng leilung thil le ran sa te thing le thil trau le pangpar te hi pathian finna antar lang ti amu chianga an chanchin azir tam zo pau le pathian a hriat na le amangaina apung zual zel mai ani